The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 sikpar nihnih zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ni thongkhat chungah tualchung mi thongli leng an thi. Nihin November nihnih zinglei ah MNDAA nih sac ralkap sakhan pahnih an lak chap i sakhan 90 leng an lak khawh cang. Canada ram Deputy Foreign Minister telin senior officials hna le NUG minister pawl cu ton biaruahnak an ngei. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ni thongkhat chungah sualnak ngei lo tualchung mi thongli leng an thi tiah ramkhel thongtla zohkhenhtu phu Assistance Association for Political Prisoners nih an thanh. Thonghnih 21 February ni khat in thonghnih 23 October ni 31 tiangah sualnak ngei lo tualchung mi thongli leng an thi. Cu chungah nu 630 an i tel i ngakchia 476 an i tel. Cu pinah hramhram in thahnawn a tongmi 1507 an si tiah AAPP nih an thanh. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah Sagaing ramṭhen in tualchung mi a thimi an tam bik i thonghnih tluk an thi. Mandalay, Magway, Yangon le Paku ramṭhen hna zongah sac hriamngan ruangah a thimi an tam ngai cang. Cu pinah sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah tualchung mi thong 20 le thong nga leng an tlaih hna tiah theih a si. Sianram chaklei 1027 operation in nisarihnak zinglei Kokang hmunram sac ralkap sakhan pahnih cu MNDAA nih an lak khawhnak kong cu MNDAA thawnglatu hna nih an chim. Nihin November nihnih zinglei suimilam 6 le minute 12 le suimilam 7 le 42 ah MNDAA nih Kokang pengkomh Tungsian hmunram sac ralkap sakhan pahnih cu an lak khawh i hriamngan tel in hriamnam zeimawzat an lak khawhnak video zong an langhter chih. 1027 operation kahdohnak ni sarih chungah sac ralkap sakhan 90 leng 100 tluk cu kan lak khawh cang tiah chaklei unau thum hriamtlai phu nih Yangon Khat Media ah an chim. Sianram chaklei Chin Swe Haw Phong Sai le Cu Koh khuapi hna cu chaklei hriamtlai phu unau thum nih an lak khawh ko tiah sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Chun nih a chim. November nikhat ah Sianram chaklei kahdohnak kong he pehtlai in sac ralkap nih khuapi pathum Chin Swe Haw, Phong Sai le Cu Koh khua hna cu kan sung i chaklei hriamtlai phu unau thum nih an lak khawh ko tiah fianghlang ngai in sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Chun nih cun a chim. October ni 27 in November ni hnih tiang 1027 operation ni sarihnak tiangah Chin Swe Haw, Phong Sai le Cu Koh khuapi pathum lawng si loin Tingni khua zong an lak khawhnak kong cu chaklei hriamtlai phu unau thum hna nih Yangon Khat Media ah an chim. 1027 operation cu kan lung a tling tiin Myanmar ramchung dohthlennak a tuahtu hriamtlai phu 12 nih phu 14 nih thanhnak an tuah i cu chungah hriamtlai phu cheukhat cu 1027 operation kahdohnak ah kan i tel lai tiah an thanh. Sagaing, Magway, Irrawaddy, Yangon, Yakhain hrambunh hriamtlai phu hna nih lungtlinpinak cathanh an chuah i cu chungah New Society Democratic Party le CNA CNF zong an i tel. Mucu Muku Peuhcia hriamtlai phu, Yakhain siangngakchia phu, Irrawaddy mino phu le Cozah rianṭuantu phu hna nih 1027 operation kahdohnak ah kan i tel ve lai tiah thanhnak an tuah. 1027 operation cu pau dohthlennak ah a biapi ngaingaimi a si bantukin hriamtlai phu dang zong kahdohnak ah i tel ve dingin forhfialnak zong an tuah. Sianram chaklei ah kalpi cuahmahmi chaklei hriamtlai phu unau thum nih tuahmi 1027 operation ah kan i tel lai lo nain Wah hmunram ah vanlei siseh vawlei lei in siseh ramri lonh in kan ram chung ah an luh ahcun kan kahdoh ve hna lai tiah UWSA nih phungning tein thanhnak an tuah. November nikhat ah Wah hriamtlai phu UWSA nih thanhnak an tuah i 1027 operation kongah ṭanhhlei ngei loin kahdohnak an i tel lonak ding zong an langhter chih. Wah ramkulh humhimnak le Wah mipi runvennak kongah Wah ram chung i vanlei kahdohnak a tuahmi le vawlei lei in kahdohnak a tuah i ramri a lonhmi cu kan kah ve hna lai tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Wah hriamtlai phu nih an thanhmi cu sac ralkap pawl ralrin an pek hna nak a si. Sac ralkap an ram chungah lut in kahdohnak an tuah ahcun kah ve ding in timhcia kan si tiin ralrin an pek hna nak a si. Wah hriamtlai phu cu 1027 operation a kalpi chuahmahmi TNLA, AA le MNDAA he ṭangṭi an si. A unau thum sinah kahdohnak ah aa tel lo nain ramri lonh in kahdohnak a tuahmi cu ka kahdoh ve hna lai a ti duhnak cu sac ralkap pawl a ṭih a ti hnawh hnanak a si tiah ram chungah a ummi Hluttaw palai hlun a si i ramkhel lei zongah a hngal ngaingaimi pakhat nih a chim. Sian ramkulh Nawngchu peng Umati in Umakha lamṭhen pawngah sac ralkap raltuknak ṭheng cu tualchung hriamtlai phu kahnak in a rawk i meithal zunruk le hriamngan zeimawzat zong an lak khawh tiah Mandalay PDF in ṭuanvo ngei Aung Samun nih a chim. November ni kha zanlei suimilam 4 le minute 27 ah Pin U Lun in Nawngchu khua lei hoih in raltuknak tank pahnih le mawṭaw 28 he a kalmi sac ralkap 150 hrawng cu Mandalay PDF nih Nawngchu peng Umati in Ummakha lamṭhen pawngah an kah hna i raltuknak tank pakhat a rawk i sac ralkap pawl cu hnu an tolh. Tualchung hriamtlai phu nih sac ralkap an hmanmi MA1 zun khat, MA2 zun thum, MA3 zun hnih le a dang hriamngan pawl an lak khawh tiah theih a si. Raltuknak ṭheng cu kan kah i meikhu a zelh in aa zel i hnu an tolh. Kaphnih kar kahdohnak a fah caah sac ralkap thi zat a fiang rih lo. Meithal zun ruk cu kan lak khawh tiah ṭuanvo ngei Aung Samun nih cun a chim. Nawngchu peng ah kaphnih kar kahdohnak um lo nain sac ralkap nih zing suimilam 11 hrawng ah voikhat, chun hnu hrawng ah voikhat tiin jet fighter in kahdohnak a tuah. Kaphnih kar an i kah lio zong an i kah lio zongah vanlawng in seh meithal he voi 14 nak tlawm lo kah an bawmh hna tiah theih a si. November ni khat zan tiang ah kaphnih kar kahdohnak fak a chuak i sac pawl zong hmai an fong kho lo tiah Mandalay PDF nih thawng an thanh. Mandalay PDF cu NUG Defense Ministry tangah a ummi phu an si. 2023 October ni 26 ni thokin Tawngtaman operation an kalpi tiah theih a si. Kachin Independence Army KIO KIA sunghmunpi Laisa khuapi cu sac ralkap nih vanlawng hmangin pehtlai in bom an thlak caah hliamtuar cheukhat an um tiah theih a si. October ni 31 zinglei ah Winmaw peng chung sac ralkap Kanchaw Yangkanh sakhan cu KIA ṭhithruainak in ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak hnu in Laisa khua cu hriamngan lawng si loin vanlawng hmangin sac ralkap nih kahdohnak an tuah. Sac ralkap nih November nikhat KIO sung hmunpi umnak Laisa khua pawngah vanlawng hmangin voihnih kahdohnak a tuah tiah chaklei hriamtlai phu unau nih thanhnak an tuah. November nikhat zanlei suimilam pakhat ah voikhat, zanlei suimilam panga ah voikhat tiin kahdohnak a tuah. Minung aa hliammi kongah fehternak a um rih lo. Sac ralkap vanlawng a rat hlan ah China lei in vanlawng ralrin peknak an tuah tiah Laisa ummi a cheu nih an chim. November nikhat sac vanlawng kahdohnak ruangah hliam a um le um lo theih a si rih lo. October ni 31 vanlawng kahdohnak ah cun minung pathum nih hliam fak tuk lo an pu tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. NUG tang i Sonaka hruaimi Southern Drone Team nih Drone lawng si loin atu cu missile zong an ser khawh cang tiah theih a si. Saduhthah ningin tlamtling rih lo hmanh sehlaw a rauh hlan ah tinhmi hmun dik tein a kheng khomi an ser khawh lai tiah zumh a si. Sonaka nih cun tinhmi hmun dik tein a kheng khomi dirhmun cu a si rih lo. A kaptu hna an himnak dingah drone ah kan hmanmi control system kan bunh. Tinhmi hmun dik tein a khen khawhnak dingah cun ballistic control system bunh a hau rih tiah RFA ah a chim. Atu i an sermi cu meng hnih leng tiang an kah khawh. Lamhlat in kah khawh dingin control system an bunh i duhnak lei paoh ah mer khawh dingin hydraulic system remote an bunh fawn. A chambaumi tete a um pah rih i tlamtling tein an ser khawh tikah cun dothlennak caah bawmtu ṭha tuk a si te lai tiah PDF hruaitu pakhat nih cun a chim. Guided missile tiang a phak khawhnak dingah censorship le GPS trigger bunh a herh rih. Cucu an bunh khawh ahcun tinhmi hmun kha dik tein a kah khawh cang lai. Hi bantuk hriamnam ṭha ser khawhnak dingah NUG zong nih a herhmi tangka a kawlpiak cuahmah hna tiah RFA nih cun a ṭial. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chaklei Dewin chung khua sac ralkap an lut i umhmun an khuar caah tualchung mi cu ral an zaam tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu motor pathum he khua leng ah an um. A cheu cu khuachung ah an ra i innchung zongah an lut ko. Khua pawngkam ah bom an hmanh dih i leng zongah kan chuak ngam lo. Zan zongah chungkhat sinah kan riak i thil zong timhcia tein kan chiah dih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Duwin chung khua ah October ni 31 zan ah sac ralkap 50 hrawng cu zan riak dingin umhmun an khuar i November ni khat chun zong khuachung ah an um ko tiah theih a si. October ni 31 zinglei ah sac ralkap ṭiangman thlah ruangah Kalaymyo chaklei Myohlinci khuami cu a ke ah fak ngaiin aa hliam i a kut zong a kiak tiah theih a si. Atu lio Kalaymyo khuachung ah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a um lo nain khuachung ah nidang nakin chekhlatnak an tuah deuh i zan zongah Kalaymyo chaklei kam ah hriamngan an thlah peng tiah CDF KKG Information Center in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Chaklei hriamtlai phu unau thum nih tuahmi 1027 operation ninga chungah sac ralkap pawl cu fak ngaiin an kah deuh hna caah Chaung hmunram tualchung mi thonghra leng zong ral an zaam ve tiah TNLA nih an thanh. Leshio khuachung phungki sianginn le biakinn 13 ah ralzaammi 6455 an um. Kutkhaing peng ah ralzaammi 1000 leng, Ceuhme peng ah 446, Tainni peng ah 3000 leng, Mukoh peng ah 250 le Muse peng ah 220 an si i Mandung peng le Maimbo peng ah tualchung mi 100 leng le Kutkhaing peng Muku le Mungsi khua karah tualchung mi 300 leng an i dor. Ralzaam mi chungah kum tlinglo ngakchia telin minung 11 an thi i minung 34 nih hliam an tuar tiah theih a si. 1027 operation kahdohnak chungah sac ralkap nih hriamngan lawng si loin vanlawng hmangin tualchung mi umnak inn cu timhciammam tein bom an thlak caah Namkham, Namfakka, Nammatcu, Kutkhai, Mukoh khua hna in kum 14 tang ngakchia panga telin tualchung mi 11 an thi i 34 nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap nih jet fighter hmangin bom an thlak caah Mukoh peng chaklei Ngyongkung khua inn 80 leng a rawk dih. Cun sac ralkap hriamngan kahnak in Namkham, Nammatu le Kutkhain khua inn 20 le inn ruk a rawk. Ṭaawng hmunram ralzaam mi hna nih eiding tirawl, sii-ai, ihphah puanvurh, khiangthawng le thilpuan an herh ngaingai hna. Cu pinah nu le ngakchia nih hmanmi thilri tete zong an herh ngai hna tiah TNLA nih thanhnak an tuah. Canada ram NUG Ministry of Human Rights Union Minister Aung Myo Min, Deputy Minister Aung Kyaw Mu, Presidential Advisor le Presidential Spokesperson Chaw Zaw le Canada ram Deputy Foreign Minister David Morrison hna cu October ni 30 ah ton biaruahnak an ngei i Global Affairs Canada Deputy Minister Weldon Abdelin senior official hna he October ni 27 ah ton biaruahnak an ngei kho tiah theih a si. Myanmar ram chungah thil a cang cuahmah mi hna ASEAN Five Points Consensus tlamtlinter i sac ralkap cungah dantatnak tuah ding tiin an i ceihmainak hna cu NUG cozah nih an langhter. Canada Deputy Minister Morrison nih cun Canada ram cu Myanmar ram he hawikom ṭha a si i Myanmar ram chung thil a cang cuahmahmi kongah bawmhchanh dingin timhlamhnak kan ngei. Atu nakin tlamtling deuh in bawmhchanhnak ding lam kan kawl lio. Atu kan tuahmi si loin a dang kan tuah dingmi tete kong zong fianghlang in i ceihmai kan duh ko. Canada cozah zong nih rikhiahmi kan ngei ko nain kan in bawmhchanh khawh dingmi hna kong ah cun timhcia kan si ko tiin a chim tiah NUG cozah nih cun a langhter. Sac ralkap cungah an tuah dingmi dantatnak lawng si loin atu nakin hmual ngei deuh in dantatnak zong kan tuah lai i ukhruainak le phunglam kongah a herhmi i bawm in bawmhchanhnak pek ding kongah NUG ṭuanvo ngeitu pawl cu Canada ram hruaitu nih a chimh ruah hna. Cun tonbiaruahnak ah cun Bangladesh ram chung Rohingya sakhan kong le ramchung ralzaam hna kong an i ceih hna tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuah piak rih cio dingin kan in sawm hna.